ledam de pin lo long le bangke chok lim pen puru wang bom pen dak itum Karbiang lo autonomous council authority pen chok lim pen alang li hilo ahem pulo pu Cini pen alang itu kerem je atau warna kele yo ini mat men alang tu ning cepat hisi ning kiti pen si je la bangso long leke jok ta hem puawe lake na ladak nang tum nak ci jok dun ke udhikar awe panta alang litum ning je det la e ilitum along le emek reng lor nang ki tiji pu bangket dak pen si cini melo la pen la hai alam la hai problem ko masih instigate lo puta lang nang la nilipan patumi nilitum meeting dora pedalong alang li anut kapre kalilo Ajit Das pu Ajit Das ko na audhikar ke do ko nat pena himot ke do silaan Karbiang long along le khali ke ahem puawe pualang kan ye lo hala bangke ni tum Karbilo char lia song pesta me sodak pen pinrem lo la pen hala dak do lang inut Raju Jadap pu alang li ke inut than bang government employed pilon de la hai suluk sodakat atumon ke wani pan lang instigate sidak kali li kalang lang na ke claim ke lahai bang ilitum cini nangji lapen lahai atum mispropaganda ponsi kupine dhormo men pen ponsi kupine kapre ka khaya propaganda ponsi pini khaya pan kapachar boyap khansi latum klembong tamin ilitum Karbia khai lapen ilitum tribal atum dhormo biruthi ko metu ni daklem klai khaya pan ilitum lang silet le long le ahem pu chok lim pen che long wek nangji lapen ka che long ni arai do puyani si pini ilitum tame kachirap chetocha la sila bangso putha ka bangke litum Karbiang Long autonomous council fans tamin litum pachini lo je alang litum bangke Karbiang Long autonomous council rule and regulation mate itum 6 sidula phandang lang plot just met pet ilitum kaching hon nai itum Dr. Tuliram Sara phanta nang lang pi plot si long le dak jok ta hem ko litum ningali jok lem un pukan ninge bangke litum ning duk lo la si tuning ri lo litum kaching hon Dr. Tuliram Sar nangli hilot dak Karbiang Long jakong ke thenai la sila bangso long le alang litum rideng jail tum tribal pinak kelong nang ya right do we kapot la bangso rideng mesen me epen alang li rideng ke pado vet je pan sini litum Karbilo char lia song hin petame tuning rilo la pena bangke circle office pen stame pinili tum chingkilo ahok lo tema ke damtanga bangke hala pua hin pen je bu iga so tumang thang bak be khur nang kapot chadut mate na teng kheng do yo ni si ke damtangar ni bangke sai chun pon pe der lo stame pinyar ni bangke alang litum ni thom an apor nang pitha poni litum phanang nang chuni rig dun pensi nilitum tame ni thom an nilitum man peng pisi nitum chong hong lo lapen mondol SK tum ta phere nang ne nang litum long rat do lapen ilitum long right do la sinang litum duty ke claim long tum thi reng sa nitum nang arjab dunji la sila ni thomang bong pen nang litum decision en pamera nang litum haladak wangon adimak long wangon militum na arjab dun thibji badu lang pasik sak dunji pe sta militum teng thipen nang tum sai che claim long tum na arjab dun thibi pusila bang so media ken pen litum pachini pon lo lapen bangke la so long bangke itum kaching hon nai itum CM tame khai long ri kaching hon par pik pon nilitum long mate SK mondol tum api arjab dun thipsi long le kache long vek ning ari deng pale vek jipun nilitum ni ke thedam dolo nasi padi hek pen jasmet pet towar kacholang itu ma CM Saraphan towar kacholang SK mondol phan lasila ni thomang bong pulo ni thomang bong jong si blank plate lang chunche det lang pulote batai la bangso alam ki kadile pen pulote ilitum bangke nilitum jasmet pen nilitum bang isi kachini bang lalo dak geng sang aso ui kaso konat pen neke wang pen pini ladak la an asahos ke do fansi pini bang authority tum ta herenang kok lo la si claim hai ke det lo pu bang sini tum bang ke matha nang kok po asi hala so ka matha ka bide je fan ke immediate pachunang sai pachunang ilritum ang thek itum cepak lang nang pu bang si to war to lak basic sarkur kar bi fan sta militum pini ladak la bang so media hin pen tum lam the pachini pon